Salutations, chers auditeurs. Aujourd'hui, nous pénétrons les terres légendaires de la forêt de Brocéliande. Plus précisément, la sombre forêt de Pimpon, où l'ombre des mythes s'étend. Nous plongerons dans l'histoire du chevalier Pontus, la silhouette énigmatique du chevalier noir aux armes blanches. Un récit à la fois épique et empreint de mystère. Nous évoquerons également l'arbre remarquable, qui autrefois se dressait majestueusement, mais qui n'est plus que le fantôme de lui-même, victime des ravages de la récente tempête. Le légendaire être de Pontus. Dans les montagnes majestueuses de Galice, où le ciel se mêle aux sommets enneigés, et où les forêts murmurent des secrets anciens, naquit le jeune Pontus. Sa venue au monde fut annoncée par un ciel étoilé et une brise douce venant de la mer, comme si les éléments eux-mêmes célébraient sa naissance. Élevé parmi les contreforts rocheux de la région, Pontus grandit en harmonie avec la nature sauvage qui l'entourait. Il apprit des leçons de courage et de détermination, en observant la nature, mais aussi les aigles planant dans le ciel, et en écoutant les récits des anciens chevaliers qui avaient parcouru ces terres autrefois. Dès son plus jeune âge, il rêvait de suivre les traces de ses illustres prédécesseurs, de devenir un chevalier dont le nom serait gravé dans les annales de l'histoire. Son cœur brûlait d'un désir ardent de gloire et d'aventure, et il se préparait ardemment et avec acharnement pour les défis à venir. Mais son destin prit un tournant inattendu lorsqu'il rencontra la belle Sidoine, que l'on appelait également Blanche, une noble fille dont la grâce et la beauté rivalisaient avec les fleurs des prés. Leur rencontre fut comme un éclair dans la nuit, illuminant leur existence d'une lumière nouvelle et enflammant leur cœur d'un amour ardent et interdit. Malgré les distances et les obstacles qui les séparaient, Pontus et Sidoine étaient liés par un lien indissoluble, un lien tissé dans les étoiles et scellé par le destin. Leur amour, aussi puissant que les vagues de l'océan Atlantique qui bordaient leur terre, défiait les conventions et les barrières sociales. Arrivé sur les terres de Bretagne, le chevalier Pontus se présenta devant les portes du château du duc, vêtu d'une armure sombre et portant un casque qui dissimulait son visage. Il avait juré de devenir le chevalier noir, un champion invincible dont le nom ferait trembler les ennemis et inspirerait la crainte dans tous les cœurs braves. Sous le regard scrutateur des spectateurs rassemblés dans la cour, Pontus défia les plus redoutables adversaires, affrontant les champions les plus réputés du royaume. Son épée forgée par les feux de la détermination et de la volonté fendait l'air avec une grâce mortelle, tranchant à travers les armures et brisant les boucliers avec une force irrésistible. À chaque duel, le chevalier noir triomphait, laissant derrière lui un sillage de victoires éclatantes. Son nom se répandit comme une traînée de poudre à travers toute la Bretagne, inspirant la terreur dans le cœur de ses adversaires et le respect dans celui de ses alliés. Il était devenu une légende vivante, un symbole de bravoure et de détermination inébranlable. Mais derrière son masque de fer se cachait un cœur brûlant d'amour pour Blanche, la dame de ses pensées les plus profondes. Chaque combat remporté le rapprochait un peu plus de son objectif ultime, obtenir le droit d'épouser celle qu'il chérissait par-dessus tout. Enfin, après de nombreux défis surmontés et de nombreuses épreuves, le chevalier noir fut déclaré vainqueur. Le duc, impressionné par sa bravoure et sa détermination, lui accorda la main de sa fille, reconnaissant en lui le champion digne de son héritière. Bien plus tard, dans les tourments de la nuit, alors que les étoiles scintillaient comme des larmes dans le ciel obscurci, le chevalier Pontus, accablé par le poids de son héritage stérile, se tint devant l'autel d'une chapelle oubliée.
Dans un élan de désespoir, il lança un défi impie à l'ordre divin lui-même. « Que Dieu ou le diable me donne un fils !» Les cieux se mirent à gronder, annonçant la naissance imminente d'un destin funeste. Quand enfin le fils maudit vint au monde, l'air se figea dans un silence glaçant, tandis que les flammes de l'enfer semblaient danser dans ses yeux troubles. La créature, à moitié bête, à moitié homme, poussait des cris déchirants qui perçaient l'âme de quiconque les entendait. Horrorisé par ce qu'il avait invoqué, Pontus se tourna vers les cieux, implorant un pardon qui ne viendrait jamais, car le prix de sa vanité était trop lourd à payer. Le courroux divin s'abattit sur son château, déchirant le ciel d'un éclair vengeur et réduisant ses remparts à des ruines fumantes. Dans la confusion et la terreur, le fils maudit s'enfuit dans les ténèbres de la forêt, laissant derrière lui un sillage de destruction et de désolation. Et tandis que les flammes dévoraient ce qui restait de sa demeure autrefois glorieuse, Pontus fut consumé par le regret et le remords, son âme tourmentée par les échos de sa propre damnation. Après avoir tout perdu, de ce qu'il chérissait, son honneur, son amour, son château, le chevalier Pontus erra dans les terres désolées, un spectre hanté par les ombres de son passé. Consumé par le chagrin et le désespoir, il vécut le reste de ses jours en exil, une ombre de l'homme qu'il avait été autrefois.